Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kita si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Jumpa ka kita i bas renungan PJJ-nta minggu enda. E maka i bas kita ngelakoken renungan PJJ-nta, mari sipuji lebe Tuhan. Ras kita lebe rende, Kitab Ende-endenta nomor 424. Bait si pemena saja, ipuji kami Kam Dibata si Mbelin. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah, suari ras berngi, kawali kami min, segelah la celus ras percuma. Sangap kap kalak si nalem bandu e, tentuan ras kesangapen e. Sangap kap kalak si nalem bandu e, tentuan ras kesangapen e. Oke, seh i jenda ende-enden pujinta man Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si tandai kami bas gelar Jesus Kristus, Penebus kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab igejapken kami perbahanen kekelengenndu tetap senandangi kami. E maka i bas wari enda ka pe kami ngelakoken ntah pe megiken renungen PJJ kami. E maka Kam si ngerana man kami, Bapa, arah kemahenNdu, KesahNdu si Badia si ngkuasai kami kerina, seh maka kataNdu ngasup kami megikenca, ngasup kami ngantusisa, bage pe kari makekenca bas geluh kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo ersikap ngaloken kataNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto, denga erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, guna renungen PJJ-nta i bas minggu enda, palasna ibuat i bas Kolose 1 ayat 3 seh ayat 8. Iogeken kami guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Kolose 1 ayat 3 seh 8. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Janah seh jenda akap kami pengogenta i bas paksa enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tema si jadi renungen PJJ-nta sekalenda e me pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Ya, pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Enda sehubung ras kerna teologia Paulus, sehubung ras kerna pengharapen, ntah pe pengarapen, sue ras enda kerna Kamis Putih, ntah pe Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, bage pe Paskah. Ya. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, i bas masa-masa pelayanan Paulus, Kolose hanyalah sebuah kota yang kecil. Jadi kuta Kolose enda situhuna secara geografisna labo lit sada hal si lebih kal bage kira-kira bas masa si damikin. Dan bahkan Kolose adalah kota yang paling tidak penting di antara semua kota yang dikirimi oleh Paulus surat. Semacam surat penggembalaan, tapi surat pelayanan damikin. Namun kenyataannya adalah di kota Kolose ini terdapat satu ajaran yang sesat. Ya, tentu pengidah Paulus pe. Semaka adi e peturut berkembang, dibiarkan berkembang, dapat menghancurkan iman Kristen untuk semua daerah. Ya, jadi memang kuta e kitik. Tapi lit je sada pengajaran sesat. Pengajaran sesat ndai si banci erbanca ceda kerina mikin. Nah, dalam hal ini Paulus yakin bahwa mencegah itu lebih baik daripada menyembuhkan. Dan di dalam suratnya ini ia berusaha untuk bisa menumpas kejahatan ajaran sesat sebelum menyebar luas. Jadi istilahna si megati pake secara teologi apa adalah eme bidat. Ya. Ntah pe enda sada bentuk bidat, sada bentuk kelompok i bas kalak Junani enda si terjemahken dengan ajaran sesat atau roh pemecah yang menyimpang dari penjelasan iman Kristen sejati, atau boleh dikatakan kumpulan orang-orang yang mengikuti pandangan keliru. Em bidat ndai bage. Nah, enda si Paulus tentuna enggo ngidah alu mata kinitekenna. Kitik memang perpulungen Kolose enda, tapi lit sada pengajarenna, adi la e itumpas, banci berpengaruh ku kerina daerah, bage. Nah, yang tampak jelas bagi Paulus di Kolose adalah suatu bidat yang menyerang ajaran tentang sifat yang secara menyeluruh memadai i bas Kristus e sendiri. Dan sifat itulah yang paling unggul dalam Kristus Yesus, mekin. Ya, jadi enda si idah Paulus si penting iatasi ndai bage. Yesus Kristus adalah gambar Allah yang tak kelihatan. Di dalam Dia berdiam seluruh kepenuhan Allah. E si isehken Paulus lako nehken pencegahan i bas situasi si enda. Ya, Kolose 1 ayat 15 bage pe 19. Di dalam Dia tersimpan segala kekayaan hikmat dan pengertian. Paulus tekanken itu. I bas Kristus e lit kap pemeteh, lit kap kepentaren. Engkai maka e banna, kari si ituriken kami me bage. Di dalam Dia berdiam secara jasmani seluruh kepenuhan keallahan. Di dalam tubuh jasmaninya Ia telah mengerjakan karya penebusan. Kepenuhan keallahan berdiam dalam tubuh jasmaninya. Ya, ini bas catatan-catatan i bas Kolose demikian. Sebab seluruh keallahan Yesus Kristus sungguh-sungguh berada dalam daging dan darah manusia. E kam kali statement si ngatakenca Yesus itu adalah 100% manusia, tetapi 100% juga adalah anak Allah. Dan itu pernyataan yang dituliskan oleh Paulus dalam suratnya mekin. Soal ini, lit pengajaran-pengajaran si sesat berhubungan ras si enda, ya. Nah, si ipandang Paulus si turang i bas kekelengen Tuhan, i bas suratna enda e me, kerna bidat, ntah pe pengajaran-pengajaran sesat, si memanfaatkan kuasa-kuasa roh domanis, roh-roh kegelapan, atau makhluk-makhluk supranatural yang bukan merupakan manusia, tetapi biasanya digambarkan dengan jahat. Nah, ini pengajaran si sesat ndai mekin, ibandingken aku je. Nah, ajaran sesat enda ngataken maka sesuatu yang lebih dari Yesus Kristus diperlukan agar dapat mengalahkan kuasa setan-setan, ntah pe kuasa-kuasa kegelapan atau roh-roh demonis. Jadi sada pengajaran bidat si luar biasa, perlu iakap Paulus iatasi lebih cepat mekin. Soalnya si ngajarkenca bahwa perlu denga kang kita lit kuasa si deban sangken kuasa Yesus e, bage kira-kira. Nah, icedaina me jelma si nterem alu pengajaren si bage rupana. Pasal 2 ayat 8 bage. Alu ngataken pe bahwa Injil yang sederhana itu masih memerlukan tambahan suatu pengetahuan yang jauh lebih terperinci dan rumit. Ya. Seh maka bidat enda pe menanggapi, uga gelarna, memahami bicara kin Injil ndai, pustaka ndai. Ya, kita butuh, e kap lit bas, butuh pemeteh ningen e, tapi bas ia pemeteh e rehna i bas kuasa-kuasa demonis nari, kuasa-kuasa kegelapan nari mungkin. Sehingga boleh dikatakan bahwa bidat ini pun menganggap remeh hal-hal yang membawa kita bisa jatuh ke dalam dosa-dosa jasmani. Ya, sok sipajuh ka me dibata-dibata si deban mungkin. Bidat enda pe ngajuk jelma si nterem lako nembah malaikat. Wah, ini. Sehingga boleh dikatakan juga mereka membandingkan itu. Bahkan mereka katakan malaikat itu lebih tinggi daripada Yesus, pasal 2 ayat 18. Janah ncibalken malaikat e sebagai perantara antara manusia dan Allah. Wah. Jadi antara kita manusia ras Dibata ningen e, lit je malaikat, ningen bage. Nah, bage ka pe, situhuna sada bentuk pengajaran si salah ning kami desot bas kita, labo malaikat e perantara, tapi Yesus e kap jadi juru selamat. E kap dalanta guna ndatken keterkelinen mungkin. Tetapi di sisi yang lain, bidat ini juga membatasi Injil itu. Firman Tuhan itu, firman Allah itu hanya sebatas untuk beberapa orang saja. Ya, piga-piga kalak e pe adalah orang-orang pilihan. Kaum-kaum yang dikatakan elit spiritual dan elit intelektual. Hanya bagi-bagi kalak si erpemeteh. Ya, si lit kinitekenna, ya, si hebat-hebat bage kira-kira. Mungkin ada dikatakan je yang elit spiritual itu, ya, yang sudah banyak melakukan mujizat-mujizat, tanda-tanda segala si deban, nah, mungkin. Padahal iman Kristen terbuka untuk siapa pun, bahkan terbuka lebar. Ya, bukan hanya kelompok-kelompok pemuka-pemuka agama atau orang-orang pentar, tapi kerina jelma. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken suratna man perpulungen Kolose enda lako mpegegehi pengarapen ras kinitekenna selaku kalak si tek man Kristus. E banna suratna bikin. E maka isingetken pe sekalenda man perpulungen Kolose bage pe man banta kerina, man bandu, man kami. Si pertama lebe arah Kolose 1 ayat 3 seh 8 ndai. Mari perpulungen si kelengi Tuhan, isingetken Paulus jenda bahwa Paulus ertoto kerna perpulungen e, ngataken bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus e, sebab enggo ibegina berita kuga kalak Kolose enda tek man Kristus, janah keleng atena man anak-anak Dibata. Nah, ini yang luar biasa kan, surat yang dibuat oleh Paulus ini, surat penggembalaan yang dibuat oleh Paulus kepada jemaat Kolose. E ka pe totona mungkin, itu doa saya. Saya mengucap syukur kepada Allah, ya, sebab enggo ibegina uga berita kiniteken kalak Kolose. Bage pe perbahanenna si luar biasa i bas ngelur kiniteken. Si peduaken nina, kalak Kristen Kolose tek dingen lit keleng ate i bas ia, sebab lit pengarapenna kerna kai si enggo isikapken Dibata man bana i Surga. Jadi engkai maka ergiah-giah kal ukurna erpengarapen? Sebab enggo ituriken tapi idahna, ietehna berita kerna Jesus si enggo nangkih ku Surga e mungkin. Janah tek ia kerna si e. Ada harapan di sorga sana, me bage. Enggo ibegina kerna si e sanga Berita Si Meriah enda i bas Dibata nari ipeseh man kalak Kolose, terutama e me kerna berita si tuhu-tuhu si rehna i bas Dibata nari. Jadi efek arah nehken berita ndai tidak hanya orang Kolose yang beriman, tapi juga akhirnya Paulus melihat, mendapatkan berita bahwa mereka itu adalah orang-orang yang benar-benar berpengharapan. Si peteluken, Berita Si Meriah e tetap masu-masu, ntah pe nehken pemasu-masun nandangi kalak si tek. Janah enggo mbiar nandangi dosa, me bage kin. Kalak si tek enggo jera, si enggo mbiar nandangi kuasa-kuasa dosa, si enggo nggeluh i bas kebenaran Dibata. Igejapkenna ulih mbarna Berita Si Meriah man kalak Kolose demikian. Paulus pe megi bahwa i bas lias ate Dibata, iangkana, iangka kalak Kolose enda kerina bahwa geluhna e pe enggo ipasu-pasu Tuhan. Hidup dalam dunia diberkati Tuhan. Pada waktu kedatangan Yesus yang kedua kalinya juga nanti akan diberkati oleh Tuhan. Me e nge pengarapen demikian. E maka si peempatken nina, pengajaren si benar, ya, e kap si enggo idat kalak Kolose enda arah Epapras nari, e me teman si ikelengi Paulus. Artinya bahwa Paulus mau mengatakan bahwa sumber mereka itu sudah benar, sumber mereka itu sudah baik, jangan lagi disalahpergunakan. Ya, ola ka nukah iombang-ambingken pengajaren si salah, me bage. Jadi Paulus ngidah si enda perpulungen si kelengi Tuhan. Epapras e me sekalak si nuriken man Paulus kerna kuga keleng ate perpulungen Kolose. Nandangi ia sapih-sapih ia, nandangi Tuhan. Bage pe nandangi si erdahin gereja Tuhan. Ya, e me Paulus ras teman-temanna. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, tangkas kap maka Kristus Jesus e, ia enggo nehken pengajaren si benar kerna pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Bahkan lanai kita perlu kuasa, ntah pe pemerentah, termasuk pe pemeteh, termasuk pe kepentaren si lebih asangken Kristus, sebab la lit e. Tidak ada yang melebihi Kristus dalam kehidupan kita, mungkin e iman percaya. Kerna si enda, enggo kap sidalanken arah kegeluhenta, lako ngelakoken sada bentuk peringet-ingeten kerna kuasa Yesus i bas kegeluhenta. Si ertina ate kami ngatakenca bahwa pengarapen ndai, ya, e me kerna kegeluhen si enggo isikapken Dibata i Surga, enggo kap sialoken, enggo kap sipahami, enggo kap sitehe, harusna bage. Sa enggo sirayaken telu hal si nuduhken kerna si enda. Si pertama e me Kamis si Badia. Arah Kamis si Badia iajuk kita guna ngidah kuga Jesus e tetap setia ndalanken kekelengen. Gia pe ietehna kematen enggo sikap nandangi ia. Ya kan? Dia datang ke Yerusalem itu dia sebenarnya adalah untuk masa-masa kehidupannya yang terakhir. Ya, begitu. Nah, enda si enggo idah kita arah Kamis si Badia ndai. Termasuk ka pe ajar-ajarna pe, si tuhuna enggo datna si e. So enggo ituriken Yesus me, mekin. Kan itu pada hari Kamis itu dia juga lakukan perjamuan kudus, lakukan perjamuan si badia. "Sada kari di antara kami ndayaken aku," nina. Tapi je pe Yesus ngataken, "Reh denga kam pagi." Ya, e bas Kamis si Badia. Arah Jumat si Mbelin perpulungen si kelengi Tuhan. I je Tuhan Jesus jadi kahulta. Ia me yang menggantikan diri kita untuk menjadi korban penghapusan dosa ataupun pengampunan dosa. Kahul. Bicara kin bahasa-bahasa, kai gelarna, bahasa-bahasa dunia, dunia kegelapenna, tumbal. Oke. Harusna kita nge si salib e bage, tapi enda ia me jadi kahulta. Kematenna e jadi catatan penting man banta, man bandu, man kami, bahwa maka kita pe harus ka nge nggeluh alu engkelengi Dibata, dingen sikeleng-kelengen, rikut pe mersan kayu persilang. Erkiteken keleng ateta man Tuhan e, bage. Nah, ini satu peringatan man banta. E kap pengarapenta ndai. Nah, arah Paskah perpulungen si kelengi Tuhan. Enggo sieteh pe maka Jesus ngenca ngasup engkuasai doni kematen. Jesus e ngenca ngasup ngelawan dosa, e maka la kita perlu kuasa-kuasa si deban si ikatan ia. Labo lebih hebat kuasa malaikat. Labo lebih hebat kuasa-kuasa setan iblis. Tapi si lebih hebat adalah kuasa Dibata. Lanai perlu kita kelang-kelang lako erdibata, sebab Tuhan Jesus e kap dalan keterkelinenta. Oh, oke. Jadi kita pe labo ka kita ertoto kelang-kelangken sekalak manusia, tapi bahwa itu di dalam Yesus kita doakan mungkin. E maka marilah perpulungen si kelengi Tuhan, sicidahkenlah tetap biak-biak kegeluhen si meritaken Berita Si Meriah e, kerna perbahanen kekelengen Kristus i bas kegeluhenta. Engkai maka kita harus ngalami si kerina? Lit pengarapen, ya. Tentu lit pengarapenta kerina si enggo isikapken Dibata e, si i Surga e, si enggo ialoken Jesus e, kedungenna kita pe ndatkenca. Engkai maka bage, bagi ende-endenta ndai mungkin. I Surga kesenangen e. Karena di situlah tempat kebahagiaan. I Surga e kap ingan kesenangen e. E jaminenna, e perayakenta. Kerina kita pasti rindu untuk mendapatkan sorga itu. Ku je nge perayakenta kerina. E maka tetap kita megegeh. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, enda me pengarapen si tuhu-tuhu e. Dingen pengarapen enda me si erbahanca maka kita megegeh. Sebab pengharapan itu adalah prasyarat untuk hidup. Bahkan banci dikataken bahwa pengarapen enda me nuduhkenca tandana kita nggeluh denga. Adi lanai lit pengarapen, e berarti lanai bo kita nggeluh e, secara fisik bage pe secara pertendin. Selalu harus ada pengharapan bage. Bicara bahkan banci sikataken enda ka me si membedaken kita ras rubia-rubia. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kita punya pengharapan, rubia-rubia lang. Anwar Ismail nuliskenca i bas bukuna, Selamat Bergumul. Ia nulisken kerna pengharapan. I je ikataken Anwar Ismail, ya. Em bedana kita ras rubia-rubia nina. E maka labo lit kerbo si sengaja ia ntah namaken kerahungna i rel kereta api erkiteken putus asa, la lit e. Adi jelma banci lit, tapi labo kam suruh kami janah ola bage mikir. Mana ada kambing yang sengaja minum Baygon karena patah semangat, nina Anwar Ismail. Lanai lit pengarapen, la lit e. Adi jelma banci lit bage, tapi ola kam bage, e dosa. Ya. E maka mari, perpulungen si kelengi Tuhan. Isingetken man banta bahwa modal utama hidup kita adalah pengharapan kita. E maka marilah berpengharapan selama kita hidup, dan kita harus hidup selama kita berpengharapan i tengah-tengah kegeluhenta. Tehlah kam kerna si e. Dibata tetap si nampati kita. Pengarapenta ndai mereken semangat man banta i bas kerina keadaan kegeluhenta. Seh jenda kata enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, Shalom mejuah-juah man banta kerina. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpuji termulia Kam Bapa, kataNdu enggo ialoken kami. Pengarapen kami Kam tole si pepankenca i bas kegeluhen kami. Sema ka lit gegeh kami rusur erpengarapen ku Kam, dingen e si mpengasup kami mereken si mehulina man baNdu bas geluh kami. Termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, seh me kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tapi bas enda, mari ras kita lebe rende, ya, guna persembahenta. Arah kitab ende-endenta nomor 471. Da, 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 da. Da, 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 da. Ermengkak ukurku. Ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la ka lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasku, segedang geluhku. E maka mari sidungi renungen PJJ-nta i bas paksa enda, rikutken pertoton syafatta, bage pe persembahenta, iarapken kami banci isehken kita man runggun gereja, janah iumputi kari ku bas pertoton Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, tetap kami ersemulih lako ngataken bujur man baNdu Tuhan. Sebab kataNdu enggo ialoken kami, dingen persingeti Kam kami, gelah tetap kami erpengarapen ku Kam i bas kegeluhen kami. E maka, pasu-pasuNdu pe kari gerejaNdu, i bas enggo nehken kebenaren kataNdu, Janah kari ntah pagi kedun enda isehken kami man runggun gereja persembahen kami, gelah gerejandu pe ngasup makekenca bagi si ngena atendu. Dingen ajari Kam pe kami makeken si langa bas kami, gelah arah kiniliten kami pe ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Bage pe secara khusus ertoto ka pe kami, Tuhan, kerna kerina kami si khususna si lit i bas GBKP Polonia enda, baik Polonia 1A, 1B, 2, 3 ras 4, bage pe kerina serayanNdu pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, norana rasna kerina ras kami keluarga pendeta, bage ka pe orang tua kami Saitun ntah pe lansia, senina turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata KKR, gelah kerinana si lit i bas perpulungenndu i bas gerejandu Polonia enda pe tetap ndahiken dahinna rikutken si ngena atendu, termulia pe gelarNdu arah kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto ka kami tetap kerna situasi bangsa ras negara kami enda pe, gelah Kam tetap si campur tangan, mereken si mehulina man bangsa ras negara kami untuk waktu-waktu si ndeher enda. Enda me dage toto ras sembah kami, Tuhan, tek kami ibegiken Kam, dingen ialoken Kam. Sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, seh jenda kata enda sekali nari man banta. Terpuji Tuhan, shalom mejuah-juah man banta kerina. Minggu si reh jumpa ka kita i bas renungen PJJ-nta. Tetap kita ertoto kerna pelaksanaan sidang sinode i bas minggu enda, tanggal 15 seh tanggal 18 April, gelah kerina dalan mehuli, termulia Tuhan, Dibata si masu-masu kita, si masu-masu gerejana. Shalom, mejuah-juah banta kerina. Shalom.